Filadelfia, pwar ngeni ekkewe chon ua feioch Kot, Filadelfia ua feito. Iei ach ei kinisou non ach fansoun anniversary me pwichepin 16 ier lon chen Kot, e Kot a mwan mut ngenikich me pwan Jises. Kot a pwisin kokori, e mochen epwe afeiochukemi ngeni ei wis me angang fan iten an ling me an tekia. Nge epwe ngeni feiochun noun Kot kei aramas lon ei family crisis. Iteitan Kot nge akkom, ua kich chon respond ngeni. Mwo sia mefi usun ngunun Kot lon netipach ren met epwe kokkon manauach, nge sia fiti ngeni. Iei minne A elle pun epwe ikenai, Kot epwe ling epwe tekia. Iwe ami oupwe feioch ren an anneasochis. Netipeni usun met netipen Kot ngeni kekkewe manauan. Chommong ir mi tongeni pwan feioch, are pun repwe fakkun apwonueta an foffor. Semeni pun re kon noun Kot chon angang. Mei pung pun a ita pun sia wis me chon angang fan iten pwon ngeni feiochun family ICC. Iei minne a murinno, a eu ran sipwe chechemeni Kot unusen manauach. Iwe, epwe wor kapas eis ngenikemi, oupwe ponueni ren ewe, pun ika pun epwe a, iwe epwe a pwoni pwan mwo sefan. Ewe nuku pun a wesewesen netipen Kot ngenikemi, pun oupwe noun Kot chon angang ren ekkei wis usun oua finalisi. Are mmen tipeeu ngeni oupwe ewe. Ewe, ai Ronika. Kinisou, kinisou. Nge kei chok mochen pwal pwal, are mmen iko. Na, ewe Kot men prophet. Iwe, ami, lupwen oua kon ngeni ei wis usun oua finalisi. Iwe, mwichefen a tipeeu ngeni pun a sinei wor nongonongen Kot lon ami. Iwe, oua tongeni enlet lon ami oupwe pwarata nge ami oua etiwa, oua sinei Samon Jises lon manauemi, pun epwe ami chon amanau, ami Samon. Are mmen tipeni oupwe ewe. Ewe tipeni, ewe nuku, ewe aucheani me silei, pun Paipen i kapasen Kot ngenikich, masouan, a pung, a enlet, i met epwe emweni manauach, me epwe afeiochu manauach, pwal i met a pisekin ami angang ren met a kon manauemi. Are pun pwan tipeeu ngeni oupwe ewe. So, sipwe pwan ni mwichefen sipwe uta, mochen. Mwichefen lon ach uta ikenai, sia mochen ach pwan pwarata netipach. Pwe sia pwan fiti me tipeni, a pwan ach pwapwa me ach kinisou, a pwan ach mochen pwarata pun iei ach feioch meinisin. Ikenai, sia pwan pwarata pun sipwe etiwa ekkei noun Kot chon angang, ren usun oua me finalisi lon ei family. Sipwe support-eni, sipwe anisir, sipwe aleasochis ngenir, sipwe anomu ir lon ach iotek fansoun meinisin. Ewe tipeeu ngeni mwichefen, ika mmen tipeeu pwe ra ewe. Mwichefen ua pwan mwo. Ech sipwe tingor ngeni pwan parun Morris Rex, iei semach ewe senior pastor seni ICC Iowa, pwan ngenikemi chon usun. Happy anniversary, Apostle. Nge ach chapter a mak non puken 1 Timoti, sopun 5, wokisin 8 ngeni 15. Itelapen ekkena wokisin a kan usun ekkewe soualilis lon mwichefen. 1 Timoti sopun 5 wokisin 8 a apasa, ekkewe soualilis repwe usun chok ekkewe soumas. Repwe aramasoch, resap aweru, resap unumong wain, ika tipemong won moni. Repwe kamochunuk won ewe monomonen lukuluk mi lap ren mwenien letiper mi nimoch. Iwe repwe akkomwen kuna sossot, mwirin are a pwa pwe esap wor emon a tipisir, repwap alilis non angangen mwichefen. Pwal ina chok usun ekkewe soualilis fefin. Repwe aramasoch, resap leuapas, repwe tipefesir o alukuluk non mettoch meinisin. Emon soualilis epwe punueni emon chok fefin. Epwe pwan emwenechu pwisin noun kana me chon an famini. Iwe ekkana soualilis mi angangoch, repwe kuna iteoch me ren aramas, repwe pwan tufichin pworacho ne kapas usun ar nuku Kraist Jises. Amen. Sipwe tuar ne sola sipwe ta. Sipwe ne sipwe ta. Io chok ua kan ngeni ua. Ren paran kachina. Aio, pwe ina kan tekwa fengeoch. Aio, chok ua kan ngeni, io sokko ua chok la kapeta ua. Pichka samach. Ochaka. Ina. Ua iotek pwan ren ekkei, itan ekkei, repwe feioch me usun pwan me fin alisi. Yeah, Norman, Mr. and Mrs. Norman. Era. Aruemanan, Mr. and Mrs. Peter Manas. Aruemanan, Mr. and Mrs. K.R. Rene. Aruemanan, Mr. and Mrs. Matterson Adds. Sipwe iotek. Jiowa Kot Samach mi napanap non nang, sipwe kinisou ngonuk pwe mwareituk, pwe ewe Kot a fich ach sipwe mwareituk fansoun meinisin. Kinisou ngonuk ren ikenai. Ikenai ran special fan iten ikkei noum kei chon angang kokkori, iwe kinisou pun ra etiwa kokkori me ren. O Kot Samach mi napanap non nang, sia tingor, ese mochen upwe tingor epwe efeiochu noum kei chon angang. Emwenir non ranin manauer, pwe epwe tongeni tufich pwonueta kokkori me ren. Anisir pwe repwe tufichin feino, repwe tufichin apwonueta usun met ka mochen ngeni manauer. Maing Kot, kinisou chapur ren ei ran ikenai, pwan kinisou ren nouch kei pwich me inach, ese mochen sopweno efeiochu manauer. Iwe mochen ach we Samon Jises Kraist, me tongen Kot ewe Sam mi napanap, orurun ewe Kot Ngun mi Fel epwe etikemi seni ikenai tori feino. Amen. Ekkena soumas ra pwan mwan. Epwe pwan tulu. Ia, Mwichefen, upwe atoua ngenikemi kesin koa me fin alisi, ren Norman me Roselyn Eram, Peter me Piketa Manas, Kea me Anerin Remit, Matterson me Sterling Ash. Mwichefen, chemeni wisom. En chon alisi ekkei noun Kot chon. En chon aleasochis ngeni. En chon iotek fan iter. En chon apochokula. Iei minne esap eu wisom men kukkun. Ningen Kot me tipian Kot lon manauer, ra pwal lon manauach. Pwe epwe le fansoun meinisin. Sipwe tungor ngeni Reverend Eye Mopwe, and then go to. Soposopun annea seni pwan chok ei puk Aewin John, sopun 3 won Timoti. Fan itenap usun ekkewe soumasen mwichefen, usun kapasen Kot. 1 Timoti, sopun 6, wokisin 1 tori 7, a apasa: An ennet ewe kapas, are emon a mochen wiseni ewe wisen soumasen mwichefen, a tipeni eu angang mi auchea. Iwe emon soumas epwe fokkun unusoch non manauan, epwe punueni emon chok fefin, epwe tipefesin, epwe tufichin nemeni pwisin inisin, epwe mirit, epwe etiwa echu wasona, epwe pwan nipwakoch me asukun. Esap unukuch are rochongnang, nge epwe tipepwetete o efisata kinamwe. Esap emon mi mocheni an moni. Epwe emweniochu pwisin chon an famini, o aerini ngeni noun kana ar repwe aneasochis ngeni fan menni. Pun a ren emon esap sinei usun an epwe emwenikich pwisin chon an famini, ifa usun an epwe tongeni tumunuochu mwichefenin Kot. Esap och an epwe emon souneng mi fen pwe e telaman non tekia o tonong non kapung usun an ewe tefin kuna kapung. Iwe, epwe pwan itoch me ren kewe chon nukun pwe esap tonong non itekan o tuk non an tefin. Amen. Ekkewe pun, opula, put wasapo. Ewe mwichefen. Kei minafon chon angang, usun pwata me fin anisi. Ren Mister Thank you and Missus Asteria Taylor, me Mister Joshua Lewis, me Lindsay Lewis. Sir. Kinisou mwareiti Kot ren ukukun met a lukuluk lon ach ei Kot. Iwe pwan kinisou ngeni mwichefel ren ukukun met oua awora lon ei ier fan itan ach kan pwan chok kinisou chapur ngeni Kot, pwan kinisou ngeni semach kei me inach ren ukukun ar sacrifice met a men auchea lon nonnomun ar family me fan itan Kot, fan itan mwichefel. Pwan pesei mwichefel ren met a pwan fan itan ekkan fansoun sipwe ketilalong pwan tori pwan anniversary. Sipwe kan chechemeni met ei mwichefel a kan ani token of appreciation. Kinisou mwichefel ren ami nikitu lon met a mokutukutun me angangan an Kot mwichefel lon weires, lon pwapwa, lon kinamwe. Kinisou chapur lon ami angangan support ngeni an Kot mwichefel pwan ngeni semach kei me inach. Ousap tipis ren kapasen minne esap pwal ititoch nge Ngunun Kot epwe pwal pwisin aititi lon ei tipach meinisin. Kinisou. Iei, because of the likituen Kot ngeni kich. Chommong met a osukosuk, look, God is able to provide, is able to heal. Mettoch fansoun a pwan pun i ewe Kot. Kinisou ngeni Kot ren ei ran, kinisou pwapwa ren ewe anniversary. Keir chienan non kei. A wirin ewe awa, a iteno ekkewe mongo aua mongo non Burger King, re kiki ei park. Ir ra kukuno non, repwe ni pet rer non kei me ar kei team. Re chok cheki kukuno fetan. Ina ni me na ni nenap a porono. Ewe chon angang a retin ne kokkori, ifa, ekkewe nampan ekkewe mongo nge ese wor ponueni, a fos, a apasa non Mexico pwe ekieki nge chon Mexico. Nge e kan chok nengeni nge ese pwan nengeni an nakan non pwe ina pwe ra fikori an. He's so funny. He's saying he's a monkey. Okay. Mi chok soposop, mi chok soposop. That's the style. Three, two, five, four. Five, four. Ach pwapwa a kura won ei mwan nge a nenano mour. Yeah. Ross, here. You take over. It's live. It's live. Say hi. Say hi to the YouTube channel. Hey! Come back. Hi, guys. Give this video a big thumbs up. We're at the rest area, right, Velma? Yeah. Bro, say, don't touch my face. Cheer me. Bro, are you vlogging? Yeah, it's live. We're live on news. Recording live. I don't know if I'm gonna end the video here, but in case we don't vlog, I hope you guys like the video. Don't forget to subscribe. And thank you. Thank you for watching today. Yeah. I'll see you guys in the next video. Peace. From Celine Selfish on the vlog. Yes. Goodbye.